Happy birthday, Popoy. Happy birthday, Popoy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Apo. Happy 4th birthday, Popoy. Yan, nakaluto na si Mamila ng pansit. Ito naman, adobong tukwat baboy, adobo. Happy birthday again, Popoy. Happy birthday, Apo. Ito naman, sisig. Tukwat baboy na sisig. Tukwat baboy na sisig. Adobong baboy na may tukwa, may rice. Ito naman, pure na sisig. Pure baboy na sisig. Yan, pure baboy na sisig. At ito naman yung pure tukwa na prito. May gustong mag-ano ng tukwa, pure tukwa. Salamat sa Diyos sa biyaya. Salamat po sa biyaya. Salamat sa Diyos sa biyaya. Happy birthday again. Bigyan ka nawa ng maraming kaarawan po tulad nito ngayon. Bigyan ka ng mahabang buhay. Salamat po sa Diyos. And more God bless.